كنبداو. دونك غادي ما غاديش نتعطلوا بزاف حتى اللي مبرسط ولا عنده ما يدار. دونك راه ما غاديش يكون عندنا بزاف ديال الحوايج غنديرهم. سولمون غير هاد ليكزارسيس غادي نحاولوا on va essayer de résoudre l'équation هذه par la méthode ديال Euler. On a déjà le programme ديال Euler. On va juste essayer de le modifier. C'est bon. Donc en général, donc le mouvement du pendule amorti de masse M et de longueur L est décrit par l'équation différentielle ordinaire suivante. Donc en général, comme vous savez, l'équation d'un pendule simple, donc s'écrit sous forme, par exemple, donc l'ordina et θ de point, plus bien sûr θ en fonction de t, donc θ de point, plus CF sur M, où CF c'est le coefficient de frottement, donc θ point, plus G sur L, sinus θ. Donc voilà, on a le terme, donc on a le numérique bien sûr, donc en général le numérique, on a l'équation telle qu'elle. Donc même si les termes qui sont non linéaires, donc on a par exemple on a ici donc sinus θ, c'est un terme qui est non linéaire bien sûr. Donc l'analytique bien sûr on va linéariser, donc tout simplement on va poser sinus θ pour des faibles valeurs de θ, donc sinus θ égale à θ. هذه bras la résolution analytique. Mais حنا في numérique نخليو هذا le terme هذا. Donc avec t, donc qu'est-ce qu'on donne, donc θ 0, ça veut dire t égale à 0, à l'instant t égale à 0, ils ont donné θ 0 c'est 0, 1, ou θ point de t égale à 0 égale à 0. Donc voilà, هذوما les deux conditions qu'on a. Donc CF bien sûr c'est le coefficient de frottement du milieu. Donc la première question, ils ont demandé de écrire un programme qui me permet de résoudre, bien sûr, écrire un programme qui permet de résoudre l'équation différentielle des pendules par la méthode Euler. C'est-à-dire, donc un programme qui me permet de calculer l'angle θ en fonction de t. C'est-à-dire, donc θ en fonction de t. Bien sûr, c'est-à-dire la solution, les radins حاولوا نلقاوها. Donc, comme dans les physiques ou bien les grandeurs physiques, donc il y a G, donc c'est 9,81, comme vous savez. Donc M, 0,1 kg. Ou L, la longueur, c'est 50 cm. Donc, on va le transformer, bien sûr, L. Donc, c'est 0,5 mètres, donc, les données. Donc, on a comme données numériques, donc les données physiques, G ou M ou L, ou comme données numériques, donc le pas, le calcul, delta T, c'est 0,1 seconde, ou l'intervalle de résolution, c'est 0, donc 0 حتى 20. Donc, on va essayer de transformer, bien sûr. Donc, on va essayer de transformer. Bien sûr, on a les équations d'ordre 1. Donc, on va essayer de transformer cette équation. L'équation. Voilà, donc on va essayer de transformer cette équation différentielle d'ordre 2. Donc, on a une transformation. Donc, à ce passage, oui, les moyens faire la résolution de l'équation. Donc, transformation de l'équation différentielle, bien sûr, d'ordre 2. On a un système, donc on a un système d'équation d'ordre 1. Donc, هادشي غادي ينفعكم بزاف حتى في لي بروجي دو فان ديتود ديالكم بيان سور، حيت ميم سي تقدروا تلقاو بوندول سامبل ou bien n'importe quelle équation différentielle. Donc غادي تلقاوها sous cette forme bien sûr. On va le transformer tout simplement من ندوزو من l'équation différentielle second degré غادي ندوزو لواحد السيستيم d'équation d'ordre 1. Donc كيفاش غادي ندوزو tout simplement
on va poser donc soit Y ou là, ou bien oméga. Donc, on pose oméga, l'ordre oméga de t, bien sûr. Oméga égale à d de θ, il y a θ point, bien sûr, sur dt. Donc, si oméga égale à d de θ sur dt, bien sûr, à l'équation, donc d de θ de point, donc je n'aurai pas de donc نحاول نكتب لكم شويه لي ديتاي باش هكا تبان لكم الباساج. donc on a dérivé. Donc qu'est-ce qu'on a? L'équation, voilà, c'est on pose هذه, donc dérivé au carré de θ sur dt au carré. Donc bien sûr c'est dérivé total, donc égale moins cf sur m dθ sur dt moins j sur l sinus θ. Donc puisque on a oméga est dθ sur dt, donc on va le remplacer. Donc on a le système qui va se oublier. Donc on a tout simplement oméga égale à dθ sur dt. On a dérivé deuxième, donc je n'aurai pas oublié, il y a dérivé de oméga, puisque on a dérivé donc dérivé de θ sur dt, voilà, sur dt égale moins cf sur m dθ sur dt moins j sur l sinus θ, tout simplement. Donc l'équation, donc on a oméga égale à dθ sur dt. Voilà, la deuxième équation devient sous forme de d de oméga sur dt égale moins cf. Donc c'est moins cf sur m oméga, bien sûr oméga de t, c'est oméga ici en fonction de t, moins g, donc c'est sinus θ, tout simplement, moins j sur l sinus, voilà, sinus θ. Donc seulement on va poser, donc on pose les coefficients, donc on pose k, il y a cf sur m, et le coefficient c, c'est g sur l, bien sûr. Donc l'équation devient sous forme d'LH. Voilà. Donc l'équation devient sous forme donc d de θ sur dt. Voilà, donc le système, on va le programmer. Donc d de θ sur dt. Ici, c'est d de oméga sur dt égale à moins k oméga moins c sinus θ, tout simplement. Donc voilà, on a un système des équations différentielles de premier ordre, dθ sur dt. Donc les conditions initiales, qu'est-ce qu'on a? Donc pour t égale à 0, on a θ égale à 0. Et pour t égale à 0, on a, donc puisque on a le changement de variable, donc oméga égale d de θ, donc on a oméga égale à 0. On a fait les conditions dès le départ. Il est chaud maintenant, l'exercice. Voilà, ils ont donné d de θ sur dt égale à 0. Le terme là, c'est oméga اللي حطيناه. C'est-à-dire que oméga égale à 0. Voilà, d'abord, on a les conditions initiales, on a le système d'IALNA. Donc, on va le discrétiser, tout simplement. Donc, la discrétisation. Donc, la solution qu'on a ici, donc K, je nous redis comme des constantes. Donc, voilà, K, c'est CF sur M, ou C, c'est G sur L. Donc, la solution du système d'équation, 1 et 2, donc on va noter la première, c'est la deuxième équation. Donc, la solution, donc la discrétisation, qu'est-ce qu'on me donne? Donc, la solution du système d'équation,
la première et la deuxième par la méthode Euler. Voilà, je vais vous donner les équations. Donc, je connais la discrétisation. Donc, oméga i, ou bien θ. Discrétisation, qu'est-ce qu'on me donne? Donc, on dit θ point. Donc, on dit en fonction de la GLT. Donc, la discrétisation, c'est la première équation. Euler, c'est y', bien sûr. Donc, c'est oméga i. Y'. Donc, voilà, d oméga sur dt, il y a y', le rang de nord. Là, on a oméga. Donc, d de oméga, c'est y'. C'est-à-dire, donc, on a y de n, ou bien oméga i, égale, donc y de i égale à y moins 1, c'est-à-dire on a oméga i moins 1, plus delta t, tout simplement, donc le pas h, donc delta t fois la fonction qu'on a. Donc f de oméga et de θ. Donc f de oméga, il y a d de oméga prime, de la fonction. C'est f de oméga, oméga i moins 1, θ, ou bien t, bien sûr c'est i moins 1. Et la deuxième équation, donc θ, donc dérivée de θ, c'est θi égale θ de i, et bien sûr moins 1, plus delta t, bien sûr, fois oméga i. Donc là, on va essayer de résoudre le programme. On va prendre oméga i. On va trouver les valeurs de oméga i. On va le remplacer directement en R. Pour trouver les θ. Donc, c'est l'algorithme. Donc, voilà la fonction. Voilà, donc on va prendre oméga i. Donc, le système final, c'est oméga i moins 1 plus delta t. Voilà f, on va le remplacer. F, c'est delta t, bien sûr, facteur. Qu'est-ce qu'on a ici? Donc, c'est oméga, le système. Donc, on a oméga moins k oméga i. Donc, c'est moins k oméga i moins 1 moins c sinus, bien sûr, de θ de i moins 1. Avec θ de i égale à θ de i moins 1 plus delta t facteur de oméga i. Donc voilà, c'est le système, et c'est l'algorithme du pendule. On va le programmer à l'aide de la méthode Euler. Voilà. Donc d'abord, il faut le calcul des points, du nombre des points. Donc, qui va se faire le calcul qui fait chaud. Donc, avec la séance qui nous a fait delta. Donc, le calcul le nombre des points, les donc n. Donc delta t, en général, delta t égale, donc c'est t max moins t0 sur n moins 1. Qu'est-ce que l'on donne? Donc n, le nombre des points, donc n égale, c'est t max, bien sûr, t max moins t0 sur delta t plus 1. Donc t max, donc bien sûr t max, donc on a t à partir de l'intervalle 0, 20. Au delta t, ils ont donné, c'est 0. Donc voilà, n égale à t max, c'est donc c'est 20 moins 0 sur 0,1 plus 1. Qu'est-ce que l'on donne? Bien sûr, donc c'est 201. Donc le nombre des points, c'est 201. Donc on a une déclaration du tableau. Donc n,
Donc, paramètre n égale à 201. Donc, هذا هو le nombre ديال les points اللي غادي ناخذوهم. Donc, voilà, هذا هو l'algorithme اللي غادي نحاولوا نبروغرامي. Donc, هذا l'algorithme final. Donc, لقينا le nombre ديال les points. عندنا delta t, on a oméga i ou delta i. Et on a les conditions initiales, bien sûr, oméga 0 et theta 0. Voilà, d'abord, on va voir comment on va programmer. On va d'abord. Donc, on va prendre le Fortran. Donc, comme vous savez, donc, on a une nouvelle page. Donc, on va نحاولوا. Donc, غازي دا سمعنا الهضره على هاد الديتاي اللي كنعطيوكم. ما كاين باس. Donc, غادي ناخذوا programme. Donc, on va créer un nouveau dossier. Donc, on va l'enregistrer في البيرو par exemple. غادي تمشيو معنا. Donc, هنا غادي ناخذوا. Donc, bien sûr, نشوفوا في البيرو. Donc, في البيرو غادي نشوفوا. Voilà, nouveau fichier. Donc, هنايا غنديروا pendule. L'exemple ديال pendule. Donc, هنا texte. Voilà, on va essayer de résoudre cette équation par l'algorithme de Euler. Voilà. Donc, qu'est-ce qu'on a? Donc, tout d'abord, on a bien sûr pendule programme. Donc, tout d'abord, on va commencer par programme. Programme pendule. Pendule amorti, ou bien sûr pendule, tout simplement, pendule. Donc, on peut mettre donc la pendule amorti. Voilà. Paramètres. Donc, un paramètre, on va essayer d'écrire en anglais. Bien sûr, c'est un paramètre en français. Le langage il est en anglais. Donc, c'est paramètre, tout simplement, entre parenthèses. Donc, n, la valeur de n. Donc, n égale, c'est 201. Voilà, 201. Donc, كاينين دي نومبر اللي هما عيال بيان سور في حالات مثلا. دونك غادي نشوفوا دابا غادي نحاولوا نرجعوا لي زيكواسيون كنا بيان سور. دونك هذا هو الالغوريثم اللي عندنا. دونك شنو كاين كوم طابلو بيان سور ديكلاراسيون اللي شفتوا معنا. كاين كاينه تيتا. Voilà la première. Donc, voilà. Donc qu'est-ce qu'on a? عندنا كاينه دلتا تي. Donc comme des paramètres. Donc les paramètres qu'on a ici. Donc كاينه oméga. Donc c'est réel, bien sûr, déclaration réelle. Donc on a كاين T. Tout d'abord كاينه oméga, كاينه θ 0, كاين T 0, oméga 0, delta T, bien sûr, كاينين plusieurs paramètres. Donc qu'est-ce qu'on a? كاينه θ bien sûr, θ de n.
qu'est-ce qu'on a? Qu'il y a oméga. D'accord, donc c'est oméga comme tableau, oméga de n. Voilà, oméga de n. Oméga n. Qui est tn. Voilà, comme tableau. Et quoi d'autre? Donc, θ, oméga, Tn. On a T0, bien sûr. Donc, T0, Tmax. Donc, il y a T0, bien sûr. Donc, on a N, donc on n'a pas besoin donc avec le Tmax. On a tout simplement donc T0. Qui est θ0. θ0. Et quoi d'autre? Donc, oméga 0, bien sûr, les conditions initiales. Oméga 0. On a encore, donc, c'est. Voilà, delta t. C'est delta. Donc, dans les paramètres, bien les variables qu'on a à le programme. Non, c'est delta. فوالا غادي نحاولوا نشوفوا شنو كنمشوا دونك هادشي اللي كتبنا جو بونس θ i donc je pense que θ i égale à θ i moins 1 ها هي فوالا plus delta t oméga i moins 1 non c'est oméga i انا غادي نشرح لك علاش دونك هنا عندنا الديريفي ديالاش دونك اولا غادي ناخذ هادي هيا هنا غتبقى اون فونكسيون ديال اوميغا سي بون فوالا دونك هنا غادي نشوفوا الديريفي ديالاش دونك داكشي علاش قلنا راه تكونوا شفتوها في الديريفي دونك دي دو تيتا سور دي تي كوم ديسكريتيزاسيون شنو قلنا هي تيتا اي موان تيتا دو اي موان 1 sur delta t. Voilà. Donc, la discrétisation de la delta sur delta. Ou bien sur oméga, on va mettre tout simplement oméga i. C'est ce que nous avons. Donc, donc, c'est égal. Donc, bien sûr, égal à oméga i. Donc, delta t fois oméga i. Donc, θ i égale à θ i moins 1 plus oméga, delta t fois oméga. Donc, c'est ce que nous avons. C'est bon? Donc, on a marqué en l'air. On a seulement discrétisation de l'équation. Mais on a en l'air. C'est bon? Donc, ها اللي خدينا بأولى. Donc, باش نلقى هنايا اوميغا اي وهاد اوميغا اي اون فا لو رومبلاسي ايسي. سي بون حيت هاد اوميغا اي ها هي خديناها بأولى هاي تو سامبلوم. هاد لي فالور ديال اوميغا اي غنحسبوهم بأولى. وهاد لي فالور ديال اوميغا اي اللي كون فا كالكولي باش بالالغوريثم ديال اولير اون فا لو رومبلاسي ديريكتومون هنا في هاد ليكواسيون وغتعطينا تيتا. سي بون؟ غير باش تفهم معنا. دونك راه جو بونس كان خصنا نديرو لا لوسون ديال الديريفي دونك حنا المهم غادي نخدمو بشويه دونك فوالا دونك قلنا ار ريال دونك تيتا ان دونك غادي ناخدو بيان سور بور ستوكي هذاك الريزولتا شنو غادي ناخدو غناخدو لانستركسيون اوبن فايل بور ستوكي الريزولتا بيان سور حيت عندنا بليزيور ريزولتا وعطاوني لا كيسيون يعني تراسي تيتا دو تي en fonction de t donc on a besoin de stocker le résultat dans un fichier bien sûr .date ou bien point .text. Donc open file, donc on va utiliser pour stocker le résultat, donc on va utiliser l'instruction open file. Donc open par exemple 1 open 1 donc file virgule bien sûr virgule file égale l'apostrophe file donc le nom du fichier on va le nommer tout simplement pendule, ou bien résultat, ou bien CF, ou bien donc ce résultat.
on va mettre point, donc l'extension. Point texte ou bien point date, tout simplement. Donc, donc soit point texte ou la point date, tout simplement. Donc, open 1, file. Voilà. Donc, là, au niveau des les paramètres qu'on a, donc il y a T0, delta 0, oméga ou delta T. Donc, soit on va l'introduire directement dans la page de l'éditeur de texte, ou bien on va utiliser l'instruction read. On va le saisir directement dans l'écran. Donc, le programme, il y a bien sûr 3 types de déclarations des données. Donc, soit on va directement dans l'éditeur de texte, directement dans le programme, ou bien on va utiliser l'instruction read pour introduire ou bien pour saisir sur l'écran, ou bien on va utiliser open file pour lire les données à partir d'un fichier donné. Donc, on va par exemple θ, donc read étoile. Donc, θ0, on par exemple à chaque fois oméga, donc θ0, donc T0. Voilà. T0 égale read, tout simplement, read. Étoile, virgule, étoile. Donc, on libre les choses. Donc, après, je déroule la déclaration directement de la page. Donc, c'est bien, il faut le corps du programme. Donc, sinon, on va utiliser avec read. Donc, la première valeur, c'est T0. Voilà. T0. Voilà, T0 égale. Donc, voilà, message, apostrophe, virgule, T0. On a encore, donc c'était 0. Il y a θ 0, oméga. Donc il y a θ 0. θ 0. Il y a oméga 0. Quoi d'autre? Il y a delta T, bien sûr. Delta T, bien sûr. Voilà, donc on a les paramètres qui sont dans la déclaration. Donc, après, on va l'initialiser. Donc, T1 égale à donc T1. Donc, كيف ما شفنا في البروغرام اللي قبل. Donc, T1 شنو غادي ناخذو؟ Donc, T1 égale à T0. Θ1 égale Θ0 et oméga. Voilà, oméga 1 égale oméga égale à oméga 0. Donc, l'initialisation. Et quoi d'autre? Voilà, égale à oméga 0. Après, donc voilà, la structure hiérarchique. Donc, on a nommé, donc, atteint le nom du programme, les déclarations des variables, open file pour stocker le résultat, déclaration des données.
bien sûr في البروغرام. maintenant غادي نبداو ندخلوا لي بوكل وغنشوفوا لي زيتيراسيون ديال تي اي. دونك كيفاش كناخذوا؟ دونك غناخذوا تي اي وكاينه اوميغا وتاتا tout simplement. دونك غادي ناخذوا لا فونكسيون كومنا. دونك كاينه دونك غناخذوا لا بوكل دو اي ايغال bien sûr حيت خدينا 1 دونك غناخذوا من 2 virgule donc de i égale à 2 jusqu'à n bien sûr. نقدروا نعطيو هنا سوا دو ان دو ou bien غنعطيو واحد النيميرو لهاد لا بوكل دو مثلا 10 ou bien دو 1. شوف على هذيك التيب ديال الديكلاراسيون ديال لي بوكل كاينين دو تيب دو ديكلاراسيون سوا دو ou bien دو وكنعطيو نيميرو وفي لا فيرميتور سوا كنديرو ان دو ou bien ان كونتيني ولا لو نيميرو كونتيني في لي زيتيكات. دونك دابا غادي ناخذ تي اي. فوالا دونك تي اي ايغال دونك سي تي donc une discrétisation, donc c'est ti moins 1 plus delta t bien sûr. Donc هنا le calcul ديالنا donc c'est i moins 1. donc كاين اللي لقى دي ميثود اللي هما اخرين. donc حنا غنحاولوا ناخذوا غير هذا هو ليكزامبل بلو سامبل اللي غادي نقدر نخدم معكم. donc كاينين هذا اللي غيقدر يفهموا كلشي. donc حيت كيبان لك البروغرام بحال ليكواسيون اللي كتبنا هي نفسها غادي ناخذوها في البروغرام. donc voilà θ i égale à θ de i moins 1 plus delta t. donc هنا pour t0 ou bien t pour t égale à 1 qu'est-ce qu'on a? on a t0 plus delta t. voilà là pour i égale à 1. donc pour i égale à 2 donc on a t2 égale t1 plus delta t و t1 هي t0 و t0 هي 0. donc هنا pour t1 égale à 0 plus delta t اللي هي 0. donc هنا هذا هو الكالكول ديال θ i. la deuxième équation c'est oméga de i. donc هنا غادي نشوفوا oméga de i. c'est oméga i bien sûr. voilà oméga i. donc c'est oméga i égale à oméga. voilà facteur donc oméga en fonction oméga i moins 1. voilà plus la fonction plus delta bien sûr plus delta fois la fonction اللي هي اللي غادي نشوفوا لا فونكسيون ديفينيسيون ديالها في الالغوريثم ديالنا ديال اولير. دونك هنا اوميغا. دونك هنا اوميغا لا فونكسيون اللي اون فونكسيون ديال اش هاد لا فونكسيون هادي اللي عندنا. فوالا il est en fonction de oméga i ou θ i de oméga i moins 1 ou θ i moins 1. donc c'est oméga i moins 1 virgule θ i moins 1. voilà voilà dire la fonction oméga ou θ. donc θ i égale à c'est θ i de i moins 1. voilà il y a l'équation θ i moins 1 plus delta t bien sûr fois oméga i. voilà fois oméga i. voilà هذا هو الالغوريثم اللي غادي ناخذو. دونك هنا on va fermer هاد لا بوكل هادي. شنو غادي ناخذو؟ خدينا النيميرو هو 1 دونك غنديرو 1 كونتيني pour fermer هاد لا بوكل هادي. دونك دابا خدينا لا فونكسيون. دابا شنو خصني؟ bien sûr خصني une autre boucle pour afficher le résultat ou bien pour stocker le résultat. On a do par exemple 2 pour le résultat اللي غادي ناخذو نقدروا afficher par exemple. donc هنا pour afficher le résultat ou bien pour stocker le résultat on va utiliser write l'instruction write. donc une format libre bien sûr ou bien on va préciser format. donc غادي ناخذو في الاول format libre. donc write fichier dans le fichier numéro 1 étoile c'est-à-dire format libre. Right, bien sûr. Qu'est-ce qu'on a? donc c'est θ i
Donc la première colonne, c'est T de I, virgule, oméga I. Bien sûr, nous ناخذ oméga. واخا حنا ما محتاجيناش في الكالكول ديالنا. دونك θ on a besoin حنا seulement de θ ou T. Donc c'est θ de I. اللي بغى ياخذ اوميغا باغ اكزومبل يقدر ياخذها. دونك حنا ما بغيناهاش. on n'a pas besoin de بغيناها راه غنزيدوها tout simplement. donc θ I. donc right bien sûr là on va fermer هاد لا بوكل هادي. شنو خدينا النيميرو ديال 2. دونك هنا غادي ناخذو سي كونترول في وغادي ناخذو 2 كونتيني pour fermer هذيك لا بوكل. فوالا دابا خدينا البروغرام ديالنا. شنو اللي مازال لينا؟ مازال لينا هاد لا فونكسيون هادي pour déclarer la fonction f. Voilà, on va fermer le programme. Donc on va mettre end. D'abord, on va déclarer routine et là j'ai la fonction. On va déclarer fonction. Donc c'est function. Donc function. Donc c'est pas en fonction. Function en anglais bien sûr. En bleu. Toutes les instructions sont colorées en bleu. Donc on chauffe donc le message. Oui, bien sûr. Donc c'est pour cela on a utilisé avec l'instruction read. Donc concernant bien sûr donc θ1 c'est θ0. راه شفنا هادشي هذا في الالغوريثم ديال اولير اللي خدينا في هذيك ليكواسيون في هذاك ليكزامبل اللي خدينا ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. C'est bon. Donc fonction, donc c'est fonction c'est f. Donc la fonction qu'on a c'est f qui est en fonction de qu'est-ce qu'on a? Donc voilà oméga virgule θ. Voilà, c'est la fonction qu'on a. Donc d'abord je fais une déclaration de la fonction. Bien sûr il existe de la fonction. Donc qu'est-ce qu'on a fait de la fonction? Il y a des paramètres bien sûr. Il y a des paramètres de contrôle qui sont bien sûr. Il y a la longueur, le coefficient de frottement, la masse. Donc il y a des grandeurs physiques bien sûr. Donc on va déclarer réel les paramètres donc réel. Bien sûr réel les paramètres qu'on a. Il y a L, G ou M. Bien sûr M c'est la masse. Bien sûr غادي ناخذوا réel M. On a précisé M هو par défaut كياخذ entier ولكن حنا on a précisé ici donc c'est M comme réel. K. Et qu'est-ce qu'on a? Donc K ici. Voilà K ici. شنو خدينا؟ دونك هذوك لي بارامتر اللي شفتو معايا قبيله خدينا K. دونك K شنو خديناه؟ فوالا دونك لي بارامتر اللي خدينا قبيله K هي سي اف سور ان. فوالا دونك دابا قبل ما ناخذ هذيك K و C دونك غادي ناخذ لي غروندور فيزيك كون دونك G لا فالور ديال G دونك G égale à 9,81. L c'est bien sûr égal à 0,5 mètres. Donc quoi d'autre? Qui a M bien sûr la masse M bien sûr c'est en kilogrammes, c'est 0,1. C'est bon, donc c'est 0,1. Je l'attends là, l'exemple 0,1. Quoi d'autre? Donc voilà. Et CF. Voilà, CF. Donc CF. Coefficient ديال الفرودو. دونك هذا هو اللي غادي نبقاو نفاليو chaque fois. غادي نحاولوا نفاليو. دونك سواء غادي ناخذوا السي اف هنا وغنبقاو chaque fois نبدلو ولا غادي ناخذوا كوم بارامتر دو كونترول ونقدروا نديروا ريد. دونك هنا ناخذوا السي اف تو سامبلومون ايغال سي اف ايغال دونك شنو عطاونا السي اف ايغال 0 pour un pendule simple bien sûr. Donc هنا الكالكول عطاونا قال لك pour سي اف ايغال 0
On va le varier avec CF. Pour chaque valeur de CF, on va essayer de résoudre l'équation. Donc CF, après, on a K. Voilà, K égale à... Donc K égale à CF sur M, bien sûr. CF sur M. Et C égale G sur L. C'est bon? Donc, on a les paramètres de contrôle. Et la fonction qu'on a, F, égale, bien sûr, c'est moins K, oméga, fois oméga, bien sûr, fois oméga, moins C, fois multiplié fois θ. Voilà l'algorithme. Mais c'est θ, donc, pardon, c'est fois sin θ. Sin θ. Voilà. Voilà l'algorithme. Donc, le terme, pour calculer à chaque fois, il y a la fonction. Voilà, un programme. Donc voilà, هذا هو l'algorithme ou bien هذا هو البروغرام qu'on a. Donc هذا l'algorithme, donc غادي نحاولوا هاد la partie اللي قلنا شرحنا فيها discrétisation غادي نحاولوا نسدوها. On va laisser seulement donc on va enregistrer. Donc, on va essayer de compiler ce programme donc, pour résoudre l'équation différentielle ديال pendule simple. Donc voilà, عطانا erreur. Donc غادي نشوفوا هاد l'erreur اللي عطانا. Donc erreur شنو خدينا donc voilà قالوا لي syntax error. Voilà. شكون اللي يقول لنا شنو هو الايرور اللي خدينا هنا؟ يلا الاخوان، راه ساهل، عطاونا ايرور اللي هو ساهل، دونك ما عطاناش شي حاجه اللي هي كثيره، دونك سيلمون عطانا واحد الايرور اللي هو شي حاجه اللي هي بازيك، دونك كنا تعلمناها في لا بروميير سيونس ديال تي بي. دونك شنو هي؟ فوالا دونك خدينا بحال قلنا فوالا هذيك اللي قلنا باغ اكزومبل الا خديتو معايا مثلا هنا في هاد مثلا الا خدينا واحد لاباج، شنو قلنا هادشي اللي كيتعلموه الوليدات في الصغر كاع، هو شنو قلنا؟ هو هاد السطر هذا ديالاش اللي قلنا ديالاش ديال الهامش اللي كنهضروا عليه ياك. دونك اون جينيرال ميمكنش لك تفوت لينا، ميمكنش تفوت لينا هذيك لا طاي اللي عطاوك ديال هذيك لاباج. دونك سي بور سلا كتكون هنا اللي مونسيوني ديجا اون فير، دونك هذا لو مو هذا. دونك داكشي علاش ميمكنش ليا، دونك غادي ناخذ سوا غادي نحاول نقص شويه من ليسباس هنا باش هكا نرجعو. فوالا ها هي ولات نوار. دونك عطانا دابا 4 ايرور. دونك ليكال دونك شنو عطاني؟ فوالا عطاني تيتا، شنو قالك؟ تيتا 0 شنو قال لك؟ دونك حنا كاينين دي زيرور اللي حاولت ناخذوهم باش نشوفوكم واش معنا فاهمين هادشي ولا لا. ميم سي اي اونتي يقدر ما ياخذها بار ديفو اونتي، ماشي هذا هو ماشي هذا هو الايرور اللي عاطينا هنا. نو ماشي هكا، قراو مزيان. هانت شنو عاطيك؟ قال لك في الديكلاراسيون كاين مشكل. هانت ليكسبرسيون ار، هاد ليكسبرسيون هاد لي كونستون هاد ليكسبرسيون مالهم؟
نو ماشي السي اف. دونك هنا نورمالمون شنو قال لك؟ قرا ما خصوش يكونوا هادو. شنو ما خصوش يكون؟ ما خصش يكونوا الديكلاراسيون ديالها لي كونستانت، وهادوك لي اش كنسميوهم دونك لي ميساج اللي غادي تكتبوا ما خصهمش يكونوا في نفس لا لين، فهمتي؟ دونك سوا غادي تكتب كل وحده بوحدها باغ اكزومبل بحالاش مثلا ريد. دونك هنا غادي تقدر تاخذ مثلا هاد الريد هادي، ولا نحيدوا لي ميساج هاد لاشين كاركتير اللي عندنا هنا تي زيرو. دونك نحيدوها وناخذ سولمون غير لي بارامتر كون تي زيرو تيتا زيرو اوميغا ودلتا. دونك هادو دونك تقدر تحيد هادو الا ما بغيتيش تكتب الميساج، فوالا، وتخلي سولمون غير لي كونستانت كون ايسي. فوالا هذا هو الميساج اللي عطانا. دونك سواء نكتبو كل وحده الفونكسيون ديالها ريد، ولا ناخذوه سو سيت فورم. فوالا ها هي سي اون فا كومبيلي تو سامبلومون. عطانا وارنين. شنو هما لي وارنين اللي عطانا؟ دونك نقدروا نشوفوه. فوالا تيتا زيرو is used before its values has been defined. تيتا 1 ايكال تيتا زيرو. فوالا هنايا غلطنا في هادي، درنا او هي وارنين عطانا. دونك حنا غنفا الكومبيلي ها هو عطانا زيرو، ما كاينش لي زيرو. دونك هنا قال لك في الاول هادوك لي ميساج ما خصكش تكتبهم لينا في واحد دون زين ليست. دونك ما تكتبهمش ليا في لا ميم لين. دونك سوا غتاخذ كل فونكسيون الميساج ديالها، ولا اون يوتيليزي دونك هاد ريد تاخذ تي زيرو تيتا زيرو اوميغا زيرو دلتا تي. غير انت خصك تعقل على الكلاسمون. مثلا لا فالور بروميير فالور اللي غادي اونفا انترودوير في البروغرام هي تي زيرو، لا دوزيام فالور هي تيتا زيرو، باش ما تخربطش لينا. سي بون. دونك فوالا دونك حنا غادي نحاولوا نكومبيليو. شنو عطاني لاكسي الاول؟ شنو قلنا؟ هي باش تتبعوا معنا مزيان حيت ما خصكش تغلط. دونك لا بروميير فالور اللي غادي ندخل هي تي زيرو، دونك هي زيرو. لا دوزيام فالور دونك كندير زيرو اونطري. لا دوزيام فالور هي تيتا. شحال عطاونا تيتا؟ هي 0,1 ايكال. دونك اوميغا هي دي تيتا سير دي تي ايكال زيرو، ودلتا تي بيان سور سي 0,1. دونك هنا دخلت هذوك لي 4 بارامتر اللي كاينين. دونك هنايا بريس. دونك فوالا غادي نمشيو نشوفو. دونك الا بغيتو لافيشاج دونك نقدروا ناخذوا مثلا هنا في هاد اوميغا. دونك هنا نقدروا ناخذوا pour afficher هاد لي فالور هادو sur l'écran. Donc on va mettre étoile tout simplement pour afficher les valeurs. Donc à chaque fois غادي نبقاو خصنا ندخلوا لي فالور ديالنا. دونك 0 0,1 0 0,1. فوالا هادو هما لي فالور اللي خدا. دونك لاحظوا معايا لي فالور اللي لقى ديالاش من 0. دونك هنايا من 0 بيان سور خدا هنايا حيت ديكلاراسيون غيال هو باغ ديفوت كياخد 6 شيفر ابخي لا فيرغول. في الديكلاراسيون غيال في دوبل بريسيزيون كياخد 12 شيفر ابخي لا فيرغول. يعني بحال هادوك لي فالور ابخي لا فيرغول هو الملتيبليي هو كيحاول كيضربهم بجوج اون دوبل بريسيزيون. بيان سور حنا هادشي لي فالور اللي عطانا، بيان سور هادشي اللي خرج لينا. دونك غادي نحاولوا اون فال تراسي او غنمشيو للدوسي ديالنا اللي خدينا في البيرو. بوندول بيان سور هذا بوندول. دونك فوالا فيشي ريزولتا هو عطانا طابلو فيه لي فالور ديال تي وديال تيتا. دونك اون فا تراسي نشوفو غرافر. قلت لكم حاولوا تشوفوا غرافر وتخدموا به. دونك فوالا دونك هنا بوندول. دونك فيشي ريزولتا فوالا شنو خدا لينا. دونك فوالا هادشي حيت خدينا الكوفيسيون زيرو دونك يعطينا بوندول سامبل. وهنا الموفمون اللي غتكون عندي دونك تكون عندنا هنايا عندنا الموفمون
Donc si jamais بغينا نشوفوا les couleurs نقدروا ناخذوا مثلا en rouge. Voilà, donc هنا في les paramètres اللي غادي نشوفوا في les axes, donc x c'est t, bien sûr c'est t. Y c'est θ de t. Y bien sûr c'est θ. Donc نقدروا ناخذوا l'écriture symbolique ديالها, donc symbole, donc θ. Voilà. Voilà, خدينا θ. Voilà θ en fonction. هادشي اللي كنطلب منكم في التي خصكم ديروه نورمالمون. دونك هاد الا بغينا نزيدو دي زاكس, سي جامي بغيتي تزيد دي زاكس, دونك الا بغيتي تاخد مثلا هاد لاكس ناخدو مثلا اكس, دونك غنديرو اد اكس, اون فاكونسي هذا باش ما يكونوش عندنا. بغينا ناخدو مثلا كوم يكون عندك هداك البوكس. دونك حنا خدينا لاكس اكس, غادي ناخدو نحاولو نزيدو إيكغيك. دونك هاديك الزوم فوالا باش ناخدو هادي نحاول نسخروها. دونك on va ajouter l'axe désordonné Y. Voilà, on va cocher هاد لي 3. اوكي فوالا هنا نقدروا نزيدو مثلا واحد التيتر ديال هاد الغاف. دونك تقدر تجي هنا وتكليكي مثلا تسمي مثلا هذه هي CF. فوالا تاخد CF égal 0 par exemple. Voilà, donc CF égale à 0. Donc θ en fonction de t pour CF égale à 0. Tout simplement. نقدروا ناخذوا مثلا هذاك لاكس اكس. هنا شنو غادي نمشيو حتى لين حتى لي بوين نورمالمون الماكس. نقدروا نقصوا هنايا وناخذوا سولمون باش تلاحظوا معايا هذيك تمشي غير حتى ناخذوا 21. فوالا, ولا ناخذوا سولمون غير 20 بوين. دونك كاينين دي موديفيكاسيون تقدروا ديروهم, يعني اوليو باش تبقى مثلا مجمع, حاول تاخذ شي حاجه وتعلمها, ولا تاخذ بحال هكا وتبدا تموديفي في شي حوايج. سي بون. دونك فوالا هذه هي. دونك دابا غادي سولمون غادي اون فال شونجي سولمون غير في البروغرام ديالنا. تقدروا تاخذوا مثلا بوندول, هاد تاخذوا واحد نوفو دوسي. فوالا هي نبغيو اونغيستري في هاد البوندول وتبدلوه بيان سور, تبدلوا لينا في دونك هادي بلوت. دونك غادي نسميوها CF bien sûr égal à 0. Égal à 0. On va enregistrer directement في البوندول. فوالا الا بغيتي تاخذها مثلا وتحطها في الوورد دير كونترول ا كونترول سي وتحل لينا واحد لاباج اللي هي كاينه ديجا في الوورد. فوالا هذه بور انجستري. فوالا هو دوكيمون وورد. فوالا
فوالا دونك هنا غنمشيو ما غنديروش الكولاج نورمالمون هادي، دونك غنديرو كولاج سبيسيال. فوالا غطلع لكم هاد لاكاز هادي. هنا تقدروا تاخذوا هاد الكراف هادي بلوت الا بغيتو يبقى يتحل اوتوماتيكمون الموديفيكاسيون مع الجرافر، ولا غديروا اميليوري مثلا ايماج اميليوري، وبيان هادي انديبوندون دي. فوالا باش تعطيكم هاد لاكاليتي ديال هاد الايماج هادي. فوالا دونك هنا حنا لقينا لا كورب ديالنا. دونك فوالا لا بروميير كورب اللي كاينه هي هادي، وتقدروا تاخذوا نتوما بوغ سي اف ايكال 0.5 وبوغ فوالا. الا بدلنا باغ اكزومبل هنا في الا خدينا هاد البروغرام هذا، دونك سي جامي خدينا ناخذ مثلا ناخذ السي اف ايكال 0.5 سي بون. ناخذ هاد البروغرام كونترول سي دونك كونترول في، نحاولوا نبدلو سولمون غير السي اف. دونك فوالا ناخذ السي اف ايكال 0 دونك سي 0.5. دونك كاين الفروتمون، دونك غيكون هذاك الكوفيسيون ديال الفروتمون. دونك يكون عندنا هذاك البوندول كي نورمالمون كي امورتي. دونك غادي نشوفو دونك هنايا ناخدو هذا 0.5 فوالا. دونك on va le compiler. Donc 0, 0,1, 0, 0,1. فوالا نمشيو ناخدو نفالتراسي هذاك لا كورب اللي عندنا باش ما نبقاوش نعاودو هادشي. سولمون غادي نمشيو نقدروا ناخدو غير في لا كورب اللي كاينه غادي غنبدلو سولمون غير الفيشي. دونك الفيشي اللي عندنا ريزلتا فوالا هو لقينا سي اف ايكال، لقينا سي اف ايكال فوالا سي اف ايكال بوغ 0.5. فوالا هو الفروتمون خدينا 0.5. سي جامي بغينا ناخدو باغ اكزومبل 0.05 نزيدو 0 حيت خدينا الفروتمون 0.5 بيان سور الكوفيسيون اللي هو طالع. دونك 0 0.1 0. دابا تقدروا تاخدو يكون عندكم هذا البروغرام هذا. دونك غادي تاخدو كاع لي فالور اللي يكون عندكم. دونك نقدروا نمشيو عاوتاني لهاد لا كورب اللي كاين هنا ونبدلو شويه في دونك او نيفو ديال الريزلتا. دونك غناخدو هاد الفيشي فوالا ما تبدلش. دونك غنمشيو خصنا نو. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا شويه بعدا. فوالا ها هو سي اف بوغ سي اف بيان سور بوغ سي اف ايكال 0.5. دونك اوكي سيف از 0.5 باش ما نعاودوش هادوك لي موديفيكاسيون اللي درنا قبيله. وكتبقى عندك نفس لاكور كتعاودها غير مره واحده وتخرج لك سي بون. دونك فوالا هادشي اللي عندنا في 0.5 وفي لي كوفيسيون هنا ماشي 0.5 باردون سي 0.05. فوالا بوغ 0.05. فوالا غادي نحاولو نشوفو هادوك لي كومونتير.
فوالا دونك كان عندنا في الاول بونديل سامبل. maintenant شنو بان؟ دونك كاين بونديل اللي هو فوالا pour m égale à 0, 1, 0, n égale à 0 et f égale à 0. Non, m, donc m égale à 0. Voilà, donc on va chauffer les commentaires. Non, ماشي با فورسيمون جراف، تقدر غير تخدم غير بلا